Majka Srbija. Srbija je naša rodna, zemlja lepa, blagorodna. Tamo rastu bagrem, jela, šljiva ranka nasred sela. Po poljani razno cveće, zeleni se svud drveće. Tamo rosa ljubi travu, tamo Dunav grli Savu. Jedno dete tamo sanja bele cvetove lokvanja. Cvrčak peva pesmu mravu, dok u štali muzu kravu. Potocima mleko teče, u žaru se krompir peče. Iznad sela mesec svetli zoru bude, prvi petli. Iza kuće je zlatno žito, ono srpsko plemenito. Opancima tuce hoda, svud mirišu vazduh, voda. Pod strehama lastavice, s krova guču gugutkice. Pozivaju svice male, da fenjere svoje pale. U kolu se ljubav širi, kolo spaja, kolo miri. Poskakuju haljinice, devojačke pletenice. Srećni su i razigrani ljudi, deca, konji vrani. Korenje je ovde naše, nema čega da se plaše. Svaki komad zemlje ove manastire i hramove čuvat ćemo, ma gde da smo, jer bez toga ko smo, šta smo? Iznad ade našeg mora najlepša je rujna zora. Nebo krase prepelice, a parkove ljubičice. Tu su zgrade i ulice, izgubljene cipelice, tu su škole i školice, nasmejana dečje lice. A u crkvi, ispred krsta, spajaju se sva tri prsta. Počast daju za heroje i zastavu sa tri boje. A ikona Svetog Save, koji sveća krstne slave, pokazuje kog smo roda, svetinja nam je sloboda.